Fundacja Poetariat prezentuje Brzydkie wiersze. Antologia poezji turpistycznej. Wieluń, 2022 rok. Dorota Zgudka. Na magicznej ulicy Legionów. Na magicznej ulicy Legionów. Na jej poddaszach i w jej piwnicach była sobie i mieszkała podstarzała, smutna dziewica. Ciągle suknię ślubną prała i wieszała. Wiatr ją muskał, a deszcz moczył. Patrząc z okna, łzy wylewała. Najpiękniejsze lata los już wypłoszył. Co ugrała, to ugrała. Młodość cudną, amantów wielu. Lecz czar przepadł, gdy jej matka spiła się na weselu. W pijackim transie gości wygnała. Wykrzyczała im co nieco. Welon pannie młodej z głowy zerwała i uwiodła pana młodego. Za pieniądze od weselników hulała wśród miejskich zagajników. Wszystkich staczy z bram podrywała, a panna młoda ciągle płakała. Gdy straż miejska mamusię schwytała i zawlokła ją do ciemnej piwnicy, podarty welon wrócił na poddasze. Ozdobił lico smutnej dziewicy.